хуьр я. Да, юлдашар, чна квез эверунин себеб сад язва. Квез чизва хьи, адетдиз чна гьамиша цӀийи йисан сувар тухузвайди. ЦӀийи чна мярекатар кьилиз акъудна кӀанда, авай гьавариз килигна, вичин къайдайриз килигна. Инал лазим тир вири службайриз чна эвернава. Къенин йикъалай гатӀунна чна гьазурвал акуна кӀанда вири объектри, хуьрер желбна кӀанда. Дуьз тамам гьамиша хьиз тухузвай сувар цӀинин йисузни тухвана кӀанда ва лазим тир нетижаярни кьазвайди адет тирвал. И жуьреба-жуьре ихтилатар ийизвайбурни жезвайди, амма Дед Мороз хьана, мумкин хьана, абурухъ яб гана кӀанда, чна адет тирвал, чи халкьди, чи аялри истемишзавайвал, чна и сувар къейдна кӀанда, сувар кьилиз акъудна кӀанда, сувар тухвана кӀанда. Аниз килигна зун геждал исятда рахадач, ахпа чна гуьгъуьнай нетижаяр кьада. Кирилди вуч авуна кӀанзава, гьихьтин мярекатар чна гатӀунва, вуч ийизва. Мурадин Михайлович, куьне ама я, ахпа чна амай юлдашрихъни яб гуда. Сад лагьайди, новогоднее оформление учреждений культуры, образования, административных зданий, офисов коммерческих структур. Идакай заз чиз алатай йикъалай ихтилат хьайи тир куьне, лагьайди, вири туькӀуьрдайвал, гьабурун атрибутика галаз цӀийи йисан. Кьвед лагьайди, официальное поздравление главы муниципального района, посвящённое празднованию Нового года. Ахпа пуд лагьайди, им адет я, чна и йисарани авунвайди я, поздравление семьи первого новорожденного там в 22-м году. Гьам гила квез гьикӀ акуртӀа, гьам кхьидайвал. Ахпа интервью с руководителями района, руководителями учреждений, им гьар йисуз ийизвайди я, ада онлайн поздравления хьиз, гьар ада йисарин, абурун идарайри чӀехибуру, сельские поселенияри чӀехибуру, чпин жемятриз, чпин работникриз мубаракзавайди я. Онлайн видеопоздравление от Деда Мороза и Снегурочки, им гьа, амма ёлка хьайила гьанал, са гъвечӀи ийизвайди я гьар йисуз. Участие в новогодних съёмках на республиканском телевидении, 27 лагьай адаз чаз жезва, чун гьазур жезва. И участие в параде Дедов Морозов и Снегурочек Махачкъалада 27 лагьай адаз, абур чна, Ярагьмед Мирзоевични абурни шазни фида, грамотаярни гана, цӀини фида, абур иштиракда гьана. Флешмоб тухудайвал Новый год у ворот, ахпа има, новогодние украшения домов, там, ахпа кӀвалерал ихьтин абур праздничный дакӀаррал, гьарал абурун чӀарекӀрин, абурун нехишар абур ядайвал. Открытие главной районной ёлки, им чна 25 лагьай адаз, декабрдиз куьтягьда, эцигна гьаятда, ёлочный представление жедалди инсанар анал, гьа йисарин къвез нянихъ абур шикилар ягъиз, снимать ийизвайди, 25 лагьай числодиз. Установка украшений новогодних ёлок в поселениях. Им гьаман 25 лагьай адалай 30-алди гатӀунна, вири абурани, хуьрерани, цӀийи йис тухузвай чкайрани, гьабурун ёлкаяр абур эцигдайвал. Выставка детских поделок, подарки Деду Морозу. Им чна художественный чи школадизни, Дом детского творчествадиз теклифзава ихьтин ам тухун, выставка тухун. Аялри гьазурнавай ихьтин абурун шейэрин. Мастер-класс по созданию праздничных открыток «Новый год идёт». Им художественный школадиз абур чна отдельно ихьтин гузвай теклифар гуда, абур ада тухудайвал. Спешим вас поздравить. ГьакӀ и абурувай, ам, видео ихьтин поздравление онлайн, и концертдиз, и алатай суварикай ам авуна, чи работникри янавай манияр гьабур телевидениедай гудайвал. 100 пожеланий Новому году. Ина абур ава пара ихьтин, абур гьар адаз, управление образованиядиз, конкурс «Новогодняя поделка», Новый год, зимняя сказка, и библиотечный системадиз ийидай ихьтин, ну, ина мярекатар ам авуна, ибур чна ихьтин, инал чи ада оргкомитет разивал гайитӀа, кьилди авуна, гьар идарадиз вичин гуда. Ина 72 абур ава ихьтин ганвай теклифар. Ахпа чна инал гьазурнава, амма и план, сценарий гьа аниз, юкъуз 30 лагьай адаз, декабрдиз, 21 лагьай йисан, Сад лагьай 11-даз детская программа, ам гьамиша чна ийизвайди я, анал 11-даз аялар гъана, абур анал хороводар, гъвечӀи аялар, ахпа анал шикилар ягъиз, ахпа 14-даз башламишзава абур чӀехи мярекат, ама ответственныйяр и оформлениеди отдел культуры, центр администрации Касумкентского сельского поселения. Сцена чна туькӀуьрда, Центр традиционной культуры ответственный за установку аппаратуры, Зима Османов, художественный руководитель. Ведущий Ярахмед Ярахмедов. Ахпа инал 12 жез, 10 минут амаз и абур инсанар кӀватӀ жезва, чӀехибур, ёлкадин патав, ахпа башламиш жезва, ама цӀийи йисан мярекат, Дед Мороздин Снегурочкада адал ихьтин гьабур къвезва. Ахпа анал Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова цӀийи йисуз мубаракар ийизва жемятдиз. Ахпа ведущийди ама тухузвай касди танишарзава гьикӀ кьиле фидатӀа, инаки и программадик чна лотерея кутазва, пуд ам вучиз лагьайтӀа, инсанри виридалай гьам хъсан яз кьабулзавайди я. 30, 40 ам аваз, приз аваз. Ахпа мини ихьтин конкурсар тухуда чна с вручением подарков. Са ихьтин чна хкяна чи халкьдин са къугъун гьанал къалурда. Конкурс на лучший танец, лезгинкадин вопросов и ответов, и цӀийи йисаз талукьарнава. Ва ахпа манияр лугьудайла гьакӀа, ам ийида, кьилерида. Ахпа концертная программа с участием работников чи учреждений культуры и приглашённых артистов. Чаз аниз ихьтин ана, ата Баку патай, иниз атай адазни эвериз кӀанзава, адахъ галаз раханва, кьвед лагьана вуч. Ахпа инал чна аман туькӀуьрна предварительный ихьтин проект са программадин, им гьелбетда, им дегишарна хъжеда, куьнни килигна ихьтин программадин. Ахпа ина абур и план-схема, и абур гьикӀ кьиле фидатӀа, установка ёлки, ина безопасность, ам ийизвай по согласованию Османов Играм Османович, начальник РОВД, ахпа ина адан регулирование движения автотранспорта, обеспечение медицинского сопровождения, освещение мероприятий, ихьтинбурни кхьенва и абур чна ам авуна. Вернува. Заз чиз мярекат анал физвайди, ачух гьавадал физвайди я, ахьтин чӀехи абурни, гуьзчивилерни атӀа, ад патахъай, соблюдение ам патахъай абур авай туш, ну, хвена кӀанда гьелбетда, ну, ахьтин чӀехи ам авач, анал фидайла патахъайни 10%, ата тухузвай кьадардилай инсанар тӀимил аваз сабур тухвайтӀа жезвайди. Заз чиз мярекат хъсан тухун герек я, хъсан жен ийидайди я, виридан куьмекдалди чна кӀвалах ийин. Вуч фикирар ава, юлдашар? Вуч меслятар ава? Чна чи образовательный, дошкольный учреждениеда сифтени-сифте яз къе уже чна кӀвалах гъиле кьуна, акъудда приказар, и хатасузвилин патахъай усиление дежурств, праздничный и каникулярный период. Ана техработникарилай алава яз, соответственно, муаллимарни жезвайди. И чи МВД-ди работникрини постоянно Абуталибовай, отдел безопасности работникрини кӀвалах ахтармишни ийизвайди я, чкада авани авачни кӀвалахар. Ахпа инал винидихъ Маруди Багьановича лагьайвал, онлайн поздравление жеда, утренникар садикрини и школайра отдельно по классам тухуда, исятда гьахьтин истемишунар я Роспотребнадзорди авайди, отдельно чпи. Идалайни алава яз и сарани тухузвайди я чаз чи план бинедаллаз, 22 лагьай декабрдилай башламишна волшебство новогодней поры, оформление окон школ и детских садов жеда, ответственный Венера Ханвердиевна Муслимова я. Поздравительный флешмобар жеда, гьакӀ аялрин, ихьтин ветеранрин, ихьтин гьуьрмет авай инсанрин. Конкурс «Зимняя сказка» им чна и сарани тухванвайди я, ответственный жеда методист Межидова Марина Абдулловна, ида 22 числодиз. Идалай алава акция «Новый год каждый дом», има волонтёрарни галаз посещение 28, 29 лагьай декабрь. Конкурс «Новогодняя поделка» им чна тухун авурди я, тухуда. Идалайни алава яз вири школайра тухузвайди чна конкурс на лучшее оформление классных помещений, на лучшую стенгазету, гьа ихьтин абур башламишна. А чи фейи адалай кьулухъ, ну, чна чи управлениедани уже кьве-цӀуд ёлкани эцигнава, а новогодний атрибутар абур вири идарайра жеда чи. Ну, и мероприятие гьикьван чна тухузватӀани, исятда ковидный вахт я, инал гила еке скопление хьайитӀани, гъвечӀиди хьайитӀани, но гьанал гъизвай инсанривай масочный режим соблюдатьна кӀанда всё равно, исятда скопление инсанри жезвайди я, аялрини, чӀехибуруни, гила маскаярни соблюдатьна кӀанда, гьакӀни организаторри гьа вопросарни соблюдатьна кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа, положение квез накьванвал акурла акуна, районда за неделю 41 кас начагъ хьанва, положительно подтверждаться хьанва, гьакӀни гьа темаярни чна под контролем авуна кӀанда. ТахьайтӀа АТК-дал чна амидайди, ФСБ, МВД, все абур чпин вуч меракаяр авуртӀа, чпин абур отчёт хьанва вич. Заз икӀ кӀанзава, Нариман Артемьевич, йикъаран чи ихтилатар хьайила Виталий Грамдинович, Тимур Артурович, Далгат Султангьамидович ва амай чи главы сельских поселенийрин кьилери, сад лагьайди чи коммерческий структураяр, гьабур ихьтин бездетнична, чи учрежденияр, ну, и здание, трёхэтажное здание, муькуь клубдин учреждение, библиотекадин хьана, масабур икӀ бездетнична ихьтин новогодний ёлка, гьар чи структурада ана са гъвечӀи ихьтин эцигна хьиз и кӀвалахни авуна кӀанда. Ахпа коммерческий структурадиз Виталий Грамдинович совместно Тимур Артуровичахъ галаз и къайдада гьикӀ хьана кӀандатӀа, вуч авуна кӀандатӀа, и кӀвалах авуна кӀанда. Ахпа иллаки михьивилерин патахъай. ЦӀийи йисан суварар я, патарилай инсанар хквезвайди я. Гьелбетда, инсанрихъ тӀимил кьван ихьтин, гьикьван вуч лагьайтӀани чпин дердияр я, кӀвал-югъ я, чпиз ихьтин хъсандиз кьиле туз кьван сувар, гьакӀ им михьивал иллаки хвена кӀанда. Има дежурствояр гьелбет чна поселенийрани, школайрани, маса учреждение, администрациябур кьиле тухудайди я. ГьакӀ им куь, маз лагьана поселенийриз, главайриз и кӀвалахарни куь адаз фикирдиз я. Ахпа мад инал чи ихьтин ремонтный кӀвалахарни физвайди я къе, анал аквазва квез, са къатда чаз жалобаяр хквезва, яд аваз хьана кӀанда, хъвадай, исятда ремонтный кӀвалахар себеб яз цӀурдиз гзаф жалобаяр хквезва, иллаки ЦӀийи хуьряй Кьасумхуьрелай авайди гьа абур. ГьакӀ им а подрядный организацияяр хьана, Роберт Владимирович авач, гьадазни чна лугьуда, гьа йикъара гьам гуьзчивилик хьана кӀанда. Яд хьана кӀанда, хизанра, инсанра кӀвалера яд авачиз жедай туш. Ахпа исятда ина ихьтин татугайвилер авазва, нормально, гьабурни ша и центрда аваз, гьабур колодецар, гьабур эцигна, гьа кӀвалахарни амида. Ахпа рекьин къерехар хьана хьайитӀани, федеральный, республиканский, чи местный рекьер, гьабур ДЭП-диз, гьабуруз лагьана хьиз, гьанани михьивал хвена кӀанда. Ахпа мад заз икӀ фикир ава, Нариман Артемьевич, цӀийи йисуз, гьар йисуз чна ийизвайди я, главы сельских поселений тапшурмишна, гьелбетда, чпин территориядин кӀвалах ийида. Ну, сад-кьве кӀвализ фена ихьтин яшлу кӀвализ, ихьтин, чаз ихьтин гьуьрметлу инсанар авайди я. И ели тефей кӀвалерни гьахьтинбурни жезвайди я, гьамиша са кӀвалериз фена кӀандач. Гьа кӀвалериз фена хьиз гзаф авай кьвед-пуд кас фена, определить авуна абуруз ихьтин цӀийи йисан сувар мубаракна, цӀийи йис мубаракна, гьабуруз ихьтин гъвечӀи подарок хьуй, ихьтин ширинлух хьуй, емишар хьуй, гьахьтинбур гваз, заз чиз гьабур авуртӀа хъсан я. Ахпа инал Майрудин Баханович лагьайвал, алатай йисузни 22-й год хьайила чна йисарани сад-кьве аялди цӀийи йис хьанвай гайиди я, ну, гьа фикир пис тушир, Нариман Артемьевич, за фикир лагьайтӀа, поддержка ийизва, гьа кӀвалахни чна первый числодилай килигна, больницадихъ галаз алакъа аваз чи, гьа кӀвалахни чна, заз чиз, абур физ аквазвач. Ну, санлай кьурла ихьтин, гьелбет, и гзаф структурайни рахун ийизвач, библиотекани, газет, муькуьбур, ну, кӀвалахар абур ийизва, генани алама чаз вахт амазма, и гинар мад рубрикаяр хьана, муькуь телевидениедай цӀийи йисан мярекатар хьана, флешмобар хьана, аялрин абур, абурни заз чиз давамар хъувуна, кӀвалахарни гъиле кьуна авуртӀа хъсан я. Мероприятияр тухудайла, классра тухузвай школайра, и пожарную безопасность соблюдать авун патал, ёлкадал эцигзавай, экверин ихьтин ишигъ гузвай шейэр, гьабур качественный жедайвал, фейерверкар, пакетар гьабур школайра, классра ихьтин хъиткьинар тийидайвал за счёт пожарной безопасности. И желательно после 15-го числа образовательный школайра са ихьтин ученияр по пожарной безопасности вири ихьтин школа тухвайтӀа, ихьтин са ачух хьайи юкъуз пис тушир. ТӀалаб гьа и соблюдать авун пожарной безопасности. И пожарный водоёмар школайра ава, садикра ава, гьабур исятда полностью чпи зам по хозяйственной части авазвайди я, ответственный по пожарной безопасности авазвайди я школайра, садикра, абурани проверка авурай, яд авачиз хьайитӀа, проводитьна шлангар абур квайди я, ацӀурна чпин гьазурвилин образовательный и дошкольный образовательный учреждение. Всё. Чнани, Нариман Шамсудинович, чи пландин бинеда алаз гьамиша хьиз тухузвайди я цӀийи йисан мярекатар. Чна исятда икӀ авур кӀвалахрилай ихьтин маса ихьтин жуьредин са мероприятие тухуз кӀанзава чи чкадал, центрдал. И чи художник авайди я, гьам гьа кӀвалахдин ответственный я, тухузва мастер-класс. Ихьтин са шумуд возрастной категориядиз. Лап гъвечӀи аялриз, и среднего возраста, и чӀехи классра авай аялриз. Гьанал новогодняя поделка лагьана ихьтин мастер-класс я. Ам и анани къалурда, телевизордани снимать авуна. Интересный ахьтин мероприятие чна планировать авуна. Вири филиалра пландин бинеда алаз тухузвайди мероприятияр. Сифтени-сифте фондара авай ктабар чи новогодний мероприятийриз талукь тир, гьабур акъудна выставкаяр жезвайди я. Ахпа чпи утренникар, ихьтин викторинаяр, гьабур вири ам авуна, планламишна тухузвайди я. Чна уже заранее планировать авунвайди я новогодний ихьтин шиирар, абур флешмобар тухудайвал, гьабур телевизордай къалурзавайбурни жезва, чпин маса ихьтин социальный сетризни вегьезва гьабуру. Ахпа ихьтин новогодняя поделка лагьана выставка пландик кутуна центральный библиотекада жеда чи. Новогоднее меню лагьана выставка жезвай чи, ихьтин хуьрекриз, гьабуруз новогодний столдал эцигдай выставка организовать ийизвай читальный залда. Ахпа гьахьтин мероприятие планировать авуна детский отделди «Сказка о новогодней ёлке» лагьана. Аялрихъ галаз школадай гъана, гьар жуьредин классрин аялрихъ галаз тухузвайди утренникар. Гьанал проводят викторины. Вичи тухузвайвал чна тухузвайди, чаз гила чир хьана кӀанзава гьи кьадар чавай гьа мероприятийрал и кӀватӀ жедатӀа. Ма аялар ихтияр аватӀа. Гьам куьне гьикӀ лагьайтӀа чна гьакӀ ийида. А так, художница чи авунва ихьтин новогодний календарь лагьана, и хъуьтӀуьн ихьтин датаяр гьи абур аватӀа, лишанар хъуьтӀуьн, гьахьтин новогодний календарь уже гьазурна авазва. Ахпа оформление новогоднее вири жезвайди я, гьазурна авуна уже. И центральный библиотекада, хуьрерани виринра мярекатар вичин тухузвайвал тухузвайди я. Чна вирида, организацийри хьиз вири, ну, Мулан Сибидиновича вири ихтилатрикай ихтилат авуна чаз. Чна исятда графикни составитнавайди я, особый режим чна кӀвалахзавайди я без выходных, уборщицайри площадьар михьизва, и церин идаради. Основной чаз вахт авайди хъвадай цин вопросрин патахъай я. Подрядчикрихъ галаз чна работать лазим я, вичихъ галаз раханвайди я. 30 числодилай чна хотя бы са кьвед-пуд юкъуз гьа кӀвалахар акъвазарзава, и аварийный кӀвалахар тахьуй патал. Аваз чаз исятда кьве аварийный бригада, гьабуру до 10 числа без выходных кӀвалахда. И чи идарадани авай работникарни чна графикар дежурство ам авуна, Абуталиб Бабаевичаз чна представить чна и йикъара. Ну, чнани магазинризни гьабуруз лагьанвайди я чна, еке магазинриз, анал са шумуд магазинра уже ёлкаяр гьабур эцигнава. Чнани, чи идарадани ёлкаяр эцигнава, чна оформленияр авунва. Ну, чун гьазур я и праздникар дуьздаказ, ихьтин замечание къачуз тавуна проводить ийиз. Кьасумкент сервисди по плану вичи кӀвалахзавал кӀвалахда, уборка вичи график тирвал фида, ам акъвазар туна. Единственное, 31 числа после обеда и 1 числа уборка жедач. Как бы это ни совпало, как его, 1 число гила са югъ выходной, кӀвалахзавай инсанризни гана кӀанда. Ахпа а так, дежурствояр жеда, чун чкадал жеда, всё в режиме, как говорится, онлайн, маса жедач. Ахпа за са предложение ава, и новогодний праздникриз, и обычно халкь кӀватӀ жезвайди я са мукьув, ихьтин более гьикӀ лугьуда тир, гъилиз, адаз щедрый жезвайди я. И чаз и телевизорра исятда мусибат аялар аквазва начагъ. Может, и благотворительный фонд «Инсандихъ» галаз, адахъ галаз лагьана са ихьтин, са благотворительный акция авуна, белки са ихьтин, гьарда са манат эцигайтӀани, са аялдиз са куьмек жеда, са начагъдиз са ам жеда лагьана ихьтин, са ихьтин ам хьанайтӀа, акция хьанайтӀа хъсан тир заз чиз. ТахьайтӀа телевизор кутаз жезмач, любой каналда аквазвайбур начагъ аялар я, абуру чи аяларни, квез инра ихьтин дагъустанвиярни ава, чи лезгийрибурни ава. Может быть, ахьтин подобный са акция авунайтӀа, ихьтин хъсан момент я заз чиз ама. Календарный датара авай мярекатар икьван катин вири тухванвайди я. Гилан чна планироватьнавайди я 28 числодиз школадин къене чаз утренник тухуз кӀанзава, вири хуьрера авай аялар, муаллимарни кӀватӀна хьизди. Ахпа а чӀехи программадиз чна, атӀа клубдин вилик жезва, чна чи программани агакьарнавайди, абуру чна ядай шей я чӀехибур. Ахпа и йикъара са ихьтин хъсан аман хьанва чаз школадихъ, 11 лагьай декабрдиз министерстводи методкабинетди музыкальный училищедихъ галаз конкурс объявитьнава. Ахпа гьана вири хуьрера авай, районра авайбуру иштиракна. Народный инструментрай чаз гьана ахьтин конкурс хьанва. Гьана чи аялар фена, чи далдамчияр тухвана чна гьаниз. Чаз кьве лагьай чкани ганва. Кубокни ганва чаз, дипломар ва гьахьтин благодарностар, гьахьтин кӀвалахар хьанва. А так чаз чи кӀвалах пландин бинедаллаз кьиле тухузвайди. Чи аялрин яратмишунрин кӀвале и главный концертный программадиз гьазурвал акунва. Иник чи пуд танцевальный хореографический кружокдин пуд къуьл гьазурнава. Иниз приветственный танец, танец джигитов ва парный танец. Идалай гъейри чи Куьре ансамблди цӀийи йис мани тамамарда инал, гьазурнава, гьамани программадик кутунва чна, баханна чаз лагьана. Идалай гъейри ахпа школар, чи пуд школада, ЦӀийи хуьруьн, Кьулан СтӀалрин, Алид хуьруьн школар, чи гьар школада пуд кружковой объединенияр, филиалар ава, гьана чна утренникар тухуда ва гьана поздравительный ва манияр тамамарна, флешмобарни гьазурда, и кӀвалахар чи соцсетра жеда. Адет тирвал, и йисара гьамиша хьиз, чи пландин бинедаллаз чна и главный концерт, праздничный концерт тухудалди са югъ виликамаз и СтӀал Сулейманан скверда чи мероприятияни тухузвай тир аялрихъ галаз, гьаман пландик ква, гьана чи цӀийи йисаз талукьарнавай мярекат тухун. ЦӀийи йисан поделкайрин патахъай филариз чна лагьанва. Ахпа хъсан новогодний шикилрин конкурсрин патахъай лагьанва. Оформление чна башламишзава. Чавай жедай маса учреждение, маса зданиедиз чавай жедай куьмек, оформление патахъай чна куьмек ийида. Чавай герек ятӀа. Календарни гун хъийида чна, Владик, поздравление вири ваз, и хьайи мярекатарни освещатьна, жезмай кьван первый номерни акъудиз кӀанзава чаз цӀи, вучиз лагьайтӀа выходной йикъариз Дербентда кӀвалахзавай туш. Адет хьанвайвал чна ракъурзавайди тебрикар цӀийи йисан районрин, шегьеррин кьилериз, руководство республикадин, организацийрин, чи районда авай руководителар хьайибуруз, гьуьрметлу инсанриз, ветеранриз, руководителриз орган, территориальных органрин, абур чна исятда гьазурзава, вахтунда агакьарда. Кьвед лагьайди, цӀийи йисан сувар ихьтин 10 югъ жезва, ял ядай йикъар, каникулар. ГьакӀ хьайила гьа вахтунда инал ихтилатар хьана, и функционирование хьана кӀан жеда вири ибуру, беспрерывно тирдизвиледи жилищно-коммунальное хозяйстводи, муькуь январдин варз живер жеда, рекьер, маса хьтин газдин, экверин вопросар хьун патахъай чи жилищно-коммунальное хозяйстводи, блокди авуна кӀанда кьилди график. Чаз график жезвайди руководящий, руководителри чи райондин, гьабуру дежурствойрин, ответственный работники. Гьадалай къейри кьилди хьана кӀанда дежурство жилищно-коммунальное хозяйстводин структурайри, ответственный инсанри, гьабур сельский поселенийрихъ галаз, ресурсар гузвай предприятийрихъ галаз связь ийидайвал. Ну, адакай вопросарни в целом вири охватитьна, адет хьанвайвал хъсан физвай чи районда. Ну, тӀимил кьван и коммерческий структурайрин вопросдин патахъайни, абур, магазинар, абур, обязательно сатир килоди. Исятда амач, вучиз ятӀа чидач, цӀийи йис я кьван алукьзавай, цӀийи йис, вири шад хьана кӀанзавай цӀийи йисал. А вопросни хьанатӀа, пис жедачир коммерческий структураяр, магазинра. Кьилди лишний ам я, ну, пис жедачир вопрос авунатӀа, чилай чешне къалурна квай магазинар, квай абур вирида авунатӀа. Ана авай ихьтин са гуьлдин вопросарни аватӀа, ша цӀийи йис я, гьам чна обязательно чаз, чи аялриз, чаз виридаз хуш я алукьзавай цӀийи йис. ГьакӀ хьайила гьа месэла заиф я. Заз гила и финансирование вопросдикай лугьуз кӀанзава, гила чна при формировании бюджета на очередной год вири идарайрик соответствующий расходар, ам ежегодно жезвай мероприятиейрик кутазвайди. Заз гила лугьуз кӀанзава, гила авай мероприятияр проводиться идарайри чпин сметаяр, соответствующий расходарни къалурна своевременно гудайвал финансовое управлениедиз. Финансирование чна ийида, если есть какие-то дополнительные мероприятия, исятда инал обсуждать, требующие финансирования, гьабурни чна изыскать дополнительную возможность, если есть такая необходимость. Более своевременно квез авай сметаяр представьте, чтоб своевременно пул агакьдайвал на проведение мероприятий. Сад лагьайди, квез вирида чизва, им гьукуматдин сувар чна гьамиша тухузвайди адет тирвал. Чна адетар чӀурзавач, чна гьукуматдин сувар тухузва. Са шакни алач. Тухунни ийизватӀа чна и мярекатар, лап тамамдиз дережа артух яз тухвана кӀанда. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана, зун патал, гьахъ гьисаб авун патал тухумир. Гьар са куьлуь мярекат яз хьайитӀани, еривайди хьана кӀанда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, инал лагьай юлдашар рахай, чпин меслятар кутун хъувуна, Майрудин Вахаевич, къе-пака план агакьар. А план чна тестикьар адалай гуьгъуьниз вири службайрив, структурайрив чпи вахкуда. Куьнни килиг хъия, юлдашар, фикирдикай хкатнавай, рикӀелай алатнавай месэлаяр аваз хьайитӀа, гьабур хтан хъийидайвал и пландик. Тамам вири райондин план я. План, гьелбетда, хуьрерин тешкилатрал, хуьрерални агакьарна кӀанда, гьабуру чпин планарни тестикьарна кӀанда ва чпин управленийри, отделрини, гьелбетда, образование, культура, библиотека, ЦРБ, ну, вири службайри. Сад лагьай месэла. Кьвед лагьайди, заз ихьтин тӀалабун ава, къенин йикъалай гатӀунна, кар чирла эгечӀна, чи управленияр, отделар вири чпин кабинетар, фойеяр ва маса ихьтинбур безетламишна кӀанда, безетламишна кӀанда абурал лазим тир къайдада. Ахпа заз ихьтин тӀалабунни ава идахъ галаз алакъалу яз, иллаки Кьасумхуьр райондин макан я, аялар, студентар хквезвайди я. Са и сувар тухвана рикӀелай алатна кӀандач, и суварин ама гуьгьуьл, лагь гуьгъуьнин йикъарани хьана кӀанда. И жигьетдайни куь фикирар, меслятар лугьун заз лазим аквазва. Яни сад лагьай, 31 лагьайдаз тухвана, идал акьалтӀарна кӀандач, чаз ава паркар, чаз ава ихьтин туькӀуьрнавай чкаяр, инсанар кӀватӀ жедай, кӀватӀ хьун мумкин тир. Чаз ава къуватар гьар са хуьре, библиотекадин, художественный школадин, музыкальный школадин филиалар ава, чпин маканар ава культурадин, хуьрерин тешкилатар ава. Виринра ихьтин мярекатар хьана кӀанда. Са райондин центрдал ваъ, вири хуьрера. И жигьетдайни куьне куь меслятар лагь, Майрудин Валиханович, амма абурухъ галаз тешкил. ТуькӀуьрун иердиз безетламишун вири идарайриз талукь я. Иниз килигна авазва ихьтин исятда маса гузвай ихьтин гъетер ва маса ихьтин шейэр электронный диодрал алай, адаз вуч лугьудатӀа гьабур. Гьабур килигна, Саид Мусаевич, куьнни, Далгат Султангьамидович ва чи архитектор, гьинал гьихьтинбур эциг жедатӀа, гьабурни авуна кӀанда. Йифиз эквер кудайвал, тарара эквер жедайвал, масанра жедайвал. Им лап чарасуз кутуна кӀанда куьне программадик, пландик. Яни районда са чна, чи идарайра ихьтин цӀийи йисан тӀебиат гьал хьана кӀандач, вири чкайра, куьчейрани. Куьчеяр дуьз къайдадиз гъана кӀанда, Далгат Султангьамидович. Вуч четинвал аваз хьайитӀа, пуларин жигьетдай, Саид Мусаевич, куь архитектор. Пудани къе-пака ахтармишна, абур гьинай къачуз жезватӀа, авайди мумкинвилер, торгияр, аниз акъуд тавуна, ихьтин аукциондал акъуд тавуна, агрегаторар ва маса ихьтин къайдаяр авайди исятда гьукуматди ам ийизвай, мумкинвилер гузвайди, пулни харж жезвайди, и кӀвалахни фикирдиз яхъ, ва и кӀвалах авун за тӀалабзава, истемишзава квевай виридавай. Им кьвед лагьайди. Туьквенрихъ галаз, Виталий Играмудинович, карханайрихъ галаз. Правила благоустройства квез залай хъсан чизвай месэла я. Куь работникар ракъурна куьн кьиле аваз. За ихьтин тӀалабун ава: вири ийизвай кӀвалахар, неинки и цӀийи йисан, чун исятда рахазвай цӀийи йисан мярекатрикай, вири ийизвай мярекатар за тӀалабда чи информационный агентстводивай раиж авун, силли авун, къалурун. И районда жезвай тӀебиат гьал квелай аслу я, гьуьрметлу информационный агентстводин работникар. Сад садаз куьмек це, газет, телевидение, сайт. Сада садан ихьтин мидадда кьаз тешкил ихьтин кӀвалах, Ахмед Адилович. За мад сеферда инал туьнбуьгь ийизва квез, телевидение жезвай шей сайтда жезвач, сайтда авай шей телевидение жезвач, газетди са бязи вахтара вичин хсуси материалар жезвач, гьа инра авай материалар гузвайди. Са тӀимил кьван ина къайда ихьтин артухарна кӀанда, дережа артухарна кӀанда. Къуватар квез ава, специалистар квез ава. И кӀвалахдиз фикир це, и йисан эхирда ва и мярекатар кьиле тухудайла, гьелбетда, квел нагрузка ацалтзавайди я, желб ая вири къуватар. Лазим яз хьайитӀа, паталайни инсанар амуна, операторар хьуй, муькуьм хьуй, и кӀвалахдизни фикир це. Вучиз лагьайтӀа школайра тухузва новогодний мярекатар, садикра тухузва, авай йикъар тӀимил я. Гьаниз килигна вири ихьтин дуьз тамамдиз кьилиз акъудна кӀанда телевидениедиз салайриз. Туьквенрихъ галаз куь, Виталий Грамудинович, рахана кӀанда, гьабур арада акъажунар, конкурсар авун лазим яз хьайитӀа ая, ая положение конкурсдин. Ихьтин тамам дуьз, ихьтин ада чнани чухсагъул. Чун ихьтин тӀимил кьван хкатзава ихьтин адетрикай, гьар са мярекат тухвайла чна нетижаяр кьазвач, лайихлувал къейд ийизвач, кӀвалахдин нетижаяр кьазвач, ва гафлай тахьи гьисабзавач. Им дуьз туш, Мурадин Ваханович, инал эцигнавай месэлаяр гьа чи оргкомитетди веревирдна кӀанда, абур гьикӀ гьялзаватӀа, ни гьялнаватӀа. Ахпа суварар алатайла чна нетижаяр кьуна, чухсагъул лугьузвайдаз чухсагъул лагьана кӀанда, замечание, туьнбуьгь ийизвайдаз туьнбуьгь авуна кӀанда. Вири паркар районда ава, хуьрера ава, Кьасумхуьр, муькуь хуьрер, ибурни желбна кӀанда суварин вилик. Ана мярекатар хьана кӀанда. Вири хуьрера чпиз мумкинвилер авайди я, культурный учрежденийрин кӀвалахар гьанани ахьтин къайдада тешкилна кӀанда. Гьабурни раиж авуна кӀанда, гьабурни къалурна кӀанда. Вири хуьрера. Заз ихьтин тӀалабуни ава, чи аялриз шад хьун патал, паталай ихьтин аниматорар ва маса абур эверна кӀанда. И паркара чи районда, месела, Кьасумхуьрел, Сулейман бубадин паркуна, атӀа Чернышевский куьчеда паркуна, гьана авай аялар желбна, виликамаз амуна, реклама авуна, цӀийи йисан суварин вилик аниматорриз эверна, чи культурадин работникарни желбна, гьахьтин мярекатар тухвана кӀанда. Имни пландик кутуна за тӀалабда. И кьве паркни ишлемишна кӀанда. Эгер маса хуьрера главайри кӀвалахар ийиз хьайитӀа, анжах абуруз аферин, баркалла къведа. Гьабурални чна агакьарна кӀанда ийизвай кӀвалахар. Далгат Султангьамидович, Кьасумхуьр им райондин макан я, ибур вири мярекатар квелай алатдайбур я, ибур куьне авуна кӀанзава. Управление образованиядихъ галаз, культурадихъ галаз санал къуьн-къуьне аваз, аялри шад жедайвал ихьтин мультикра къалурзавай аниматорар, формаяр алукӀна чпи ихьтин мярекатар тухурай. И кӀвалахни ая. Вири паркара чаз ихьтин тӀебиат хьана кӀанда, суварар жезвайди. Эцигзавай цӀийи йисан ёлкаяр са тӀимил кьван фад эцигна кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз и хазвайбур ава тарар, ёлкаяр атӀузвайбур ава. Ихьтин кӀвалах хьун патал куьнени телевидениеда, ёлка йисан къене 10 сантиметрдини жезвай туш кьванвал. Атана, агакьна, тамам са тар хьана, са вад-ругуд йисалай идан кукӀвар атӀун дуьз туш, гьахьтин дуьшуьшар тӀимил туш районда, инсанар гъавурда туна кӀанда, инсанар вашивиликай хкудна кӀанда, ихьтин ийизвай, гьахьтин инсанар ава, чӀуру кӀвалахар ийизвай, абур чи зайифвални жезва, фикир гузвач, къвезвач, лугьузвач. Музыкально-художественный школади аялрин яратмишзавай кӀвале ийизвай мярекатарни куь плане идак цӀивилер хьана кӀанда, гьамиша гьа са ихтилатар, гьа са мярекатар хьана кӀандач, цӀивилер аваз ая. Гьанрани акъажунар хьана кӀанда куь филиалрин арада, куь работникрин арада, квевай жезвай са чухсагъул лугьун, куьне, месела, иниз администрациядиз кхьизва ходатайство куь муаллимрин патахъай. Гьабур ихьтин квез бине хьана кӀанда, гьар са ийизвай вичин мажбурнамаяр гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа куь работникри. Адаз ихьтин къимет гудайла куьне лагьана кӀанда, куьне къейдна кӀанда. ЦӀийи йисан сувариз ихьтин мярекат тухванва, чӀалан сувариз ихьтин мярекат тухванва, Яран сувариз ихьтин мярекат тухванва, Шарвилидин сувариз ихьтин мярекат тухвана кӀанда. Гьа и къайда хьана кӀанда. Абуруз килигна куьне гьабурун лайихлувилер къейдни авуна кӀанда маса дережадин. Почётная грамота къачуз хьайитӀа администрациядин, благодарность къачуз хьайитӀа, ибур вири гьисаба кьуна кӀанда. Хатасузвилин месэлайрикай чун рахан хъийида. Ахпа ихьтин тӀалабуни ава, Мурадин Ваханович, гьа суварин план-сценарийни исятдамаз агакьара, чунни килиг хъийин, гьа юкъуз майдандал тухузвай кьилин сувар, чунни идаз килиг хъийин, куь фикирар, куь меслятарни мад куь килиг хъия, идаз дуьз къимет гудайвал. Зазни цӀийивилер герек я, гьа са къайдада, гьа са жуьреда тухун дуьз туш. Гьар са сувариз са цӀийивал хьана кӀанда, цӀийивилер хьана кӀанда. Инсанриз килигиз, яб гуз, артух ихьтин сифте къведайвал жедайвал, кӀан жедайвал и сувар, адаз дуьз къимет гудайвал. Гьа са къайдада тухун герек туш. Молодёжный парламентди, волонтёрри къуватни ишлемишна кӀанда, гьабуру чпин планарни гьазура. Исятда амаз михьивилерин къелемар акӀурунин месэлаярни чна и цӀийи йисан эхирдал чи планда авай идараяр куьтягьна кӀанда. Месела, библиотекадин вилик галай чкаяр чилер акъач лагьай тир, гилани авунвач. Ана ихьтин иер, гуьрчег тарар акӀурна кӀанда, къелемар акӀурна кӀанда. Экверин, мусордин, гьелбетда, инал оперативный штаб чи жеда, дежурствояр абур чна адет тирвал ийизвайди я. Гьар са идарада хьана кӀанда, гьар са школада хьана кӀанда. Месела, накь Вини СтӀалрин школадиз чун фена, нисинлай кьулухъ тренерри кӀвалахдиз фикир гун патал волейболда рушарихъ галаз тухузвай муаллимди. Школада са уборщицадилай гъейри касни авай туш. Гьа иниз килигна, АбутӀалиб, и вацран эхирарни, цӀийи йисарни, хатасузвал, зун нарази, гьикьван лугьузватӀани, чна ихтилатар жезвайди. Кхьена докладной, гана выговор, тӀимиларна коэффициент, бес им дуьз жедай туш кьван. Са бязибуруз анал ганвай металла и абурал, и даруш гудай тир, металлоискатель гъилин. Гьам гьикӀ ишлемишзава чизвач. Гьам гьикӀ кутазва чизвач. Къачуна школайриз цӀийи оборудование, гъилер амида, дезинфекцияда, гъилер михьда, гзаф чкайра кӀвалахзавач, Гьуьсейн Абидинович. Бес абуру къимет гана кӀанда туш, ракъур куь специалистар йисан гьар са школада, гьар са объектда, хатасузвал, цӀукай хуьн патал, авай муькуь дердибалар ахтармишун патал, вири школаяр, вири объектар исятда амаз куь гуж вилик хьана кӀанда. Ракъур инсанар авуна график, ахпа и суварар кьилиз тухвайдалай кьулухъ, 31 лагьай декабрдиз или 30, 21, ам чун килиг хъийида. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз жезвай йикъарани дежурствояр авайди, гьабуру кӀвалахдизни къимет гана кӀанда. АбутӀалиб, им зи тӀалабун я, куь фена школайриз нисинлай кьулухъ, аялар школада аватӀа, руководстводикай са кас хьана кӀанзава школада. Касни авачиз жедай туш кьван. Гьаниз килигна заз объяснительныйни кира, ну, уже исполняющий обязанности Вини СтӀалрин школада, Гьуьсейн Абидинович. Ихьтин кӀвалахар мад куьне жедайвал ийимир. Экверин цин патахъай исятда амаз вуч четинвилер жезватӀа, вуч амаватӀа, ам чун килиг хъийида, чна координационное совещание тухуда, абуруз эверна, органризни эверна. Гьадал чна месэлаяр мад сеферда ахтармиш хъийида. КЧС-ни тухвана кӀанда, алатай гьафтеда Сергей Алимовича тухванвай тир комиссия по чрезвычайной ситуации, гила мад чун гьазурвал акуна кӀанда, куьнени протоколдин проект ама. Гьелбетда, спортивный мярекатарни чӀехи турнирар тухун тавуртӀани, гъвечӀи хьтин турнирар школайрин арада, абурун арада, Надир Назимович, волейболда, шахматра, теннисра тухвана кӀанда, ихьтин чӀехи харжар герекзавай туш, цӀийи йисан вилик, яни вири рекьер, вири къайдаяр, вири структураяр, вири идараяр желбна кӀанда. Куьнени ахьтин кӀвалахар кьилиз акъуд. Суварар мубаракна кӀанда, гьелбетда, гьар сада гьуьрметлу инсанрин кӀвалериз фена кӀанда, гьабурун тебрикар, ина виш тебрик ава, гьабурни хкяна кӀанда, гьар хуьре гьуьрметлу инсанар авайди я, ветеранар авайди я, зегьмет чӀугунвай, гьакъисагъ яз зегьмет чӀугунвай муаллимар, духтурар, хуьруьн майишатда кӀвалахнавай инсанар, гьукуматдин идарайра кӀвалахнавайбур. Абурун кӀвалериз фена, абуру са ихьтин гъвечӀи хьтин интервью авун гиламаз гьазурна кӀанда, куь агакьдай туш, информационное агентстводиз талукь я, главадизни талукь я. Муькуь мад ихьтин месэлаяр ава. Жезмай кьван и мярекатар цӀийи йисаз талукь тир, Гьуьсейн, школайра, садикда лезги чӀалал тухурай. Дидедин мярекат, дидедиз талукь тир мярекат, зун лап нарази хьайиди за квез лугьун тавурди я, зун мажбур жезва и кӀвалах инал лугьуз, лезгидал тухузвач аялрин бахчайра. Мярекатар, тарсар лезгидал тухузвач. Инал за авай гаф лугьун, хтулар хканва иниз, чӀал чир хьун патал, зи фикирдикайни хкатнава, завайни зи хтулриз галаз кӀвалах тухуз хьанач, Махачкъалада аваз аялри, гьана садикра аваз, абуру урусдал тухуз хьана. Иниз хканвайди за лезги чӀал чириз. Группада авайбур вири урусдал рахазвайбур. Са гаф чизвай туш лезгидал. Зун тахсир язва, я, за хиве кьазва. Бес зун хкунин себеб аялар иниз, хтулар иниз чӀал чир хьун я. Лезгидал рахазвай туш воспитателар. Дуьз туш, Гьуьсейн Абидинович. Бес дидедиз лугьудай тебрикдин гафар чаз чи чӀалал авачни? ЧӀални дидедин чӀал я кьван, я гьуьрметлу юлдашар, ихьтин кӀвалахар ийимир. Чна ибур гьакӀ вуч кӀватӀа хьуй лагьана, популизмдин лозунгар туш ибур, эвер гунар туш, я юлдашар. Идахъ вичин мана авайди я, метлеблувал авайди. Чна воспитателрикай вуцайди? Гьукуматдин чӀал я, квез манийвал гузвай кас авач кьван, лезгидал рахамир лугьудай кас авач кьван. Квез ихтияр ава кьван, гьукуматдини квез вири мумкинвилер гузва кьван. ИкӀ вахтунда заз лап хъел авай гаф лагьайтӀа. Дуьз туш. Дидедин мярекат же, поздравляю дорогую маму лугьуз аялар къецӀ. Са кьуд цӀар чӀуриз жезвач воспитателдивай лезги чӀалал. Азиз диде, ширин диде, масан диде гафар лугьуз жезвачни чи аялривай? Гьахьтин мярекатар инал телевидениедин работникарни ала, за тӀалабда къалур тавун. За ихтияр гузвач. Квез низ кӀантӀани арза ийизвайбур аватӀа, арзаяр авура, заз ахьтин ихтияр ава. ГьакӀ лугьуда. Ну, кьван туьнтвилелди. И мярекатар жезмай кьван жуван чӀалал тухвана кӀанда, гьелбетда, гьукуматдин сувар я, гьукуматдин чӀал чна ишлемишзавайди я. Тухудайла, ихьтин мярекат тухудайла, жуван чӀалални, хайи чӀалални мярекатар хьана кӀанда. Са шиир лезгидал лагьайтӀа, сад урусдал. За чидач хьи къайда авайтӀа. Жезмай кьван жуван чӀалаз гьуьрметна кӀанда. Зи рикӀелай алатзава чӀал, за квез авай гаф инал хтана, чарар вири урусдал я, рахунар урусдал я, мугьманар урусдал я, жуван чӀал зи рикӀелай алатзава. ИкӀ хьана кӀандач. Гьанал ацукьнавай юлдашривайни за ихьтин тӀалабзава ва истемишзава. Газетдин, гьелбетда, кьилдин кьетӀен нумра хьана кӀанда, хъсандиз твах, хъсан тебрикарни хьана кӀанда, и гуьрчег ихьтин нумра хьурай. Ири ава тарихдикай, райондикай, ахпа и районда, месела, йис акъатзава, районда хьанва 5-10 агалкьун. Амма четинвилер, вири тарифдинбур хьана кӀандач, куьне газетда, гьелбетда, критикани хьана кӀанда. Чун исятда гила цӀийи йисан вилик рахазвай туш, гила чна нетижаяр кьадайла хъсан хьанвай агалкьунарни къейдна кӀанда. Гьар хуьре, гьар ана, главаяр рахура, главайривай истемиша, интервьюяр куьне гузвай отделри, управленийри, гьелбетда, абуру гьакӀ гьисаб ийида, ну, чпин мубарак ийидайла, чпин лайихлувилерни лугьурай, чпин ихьтин кума кимивилерни, абур гьикӀ акъудзаватӀа, татугайвилерни лагьайтӀа пис жедач, вучиз лагьайтӀа им са куь вахтунин нетижани язва. Благотворительная акция, мергьеметлувилин акция «Зун рази я», гьазур адан ихьтин положение, вичин къайдаяр, регламент, ам гьикӀ ийидатӀа, ам гьикӀ гана кӀандатӀа соцсетра, ам мус тухудатӀа, гьина тухудатӀа. Тапшурмиша жегьилрал чи, тухурай, буюр, куьмек хьайитӀа, ана хьайи са 5-10 манат хьайитӀа, чи районда тир са начагъ хизандиз куьмек гана кӀанда. «Зун рази я». Гьазур ахьтин амани, Марьям Алханович. Куьне ихьтин ремонтар ийидайла, соцсетра, телевидениеда гузвач, и куьчеда, месела, иер жезвач, фадамаз лугьузвач, ЖКХ, Лац Абидинович, глава. Месела, кьве югъ я ана ремонтный кӀвалахар себеб яз Мурсалова куьчеда са бязи кӀвалера ятар авач. Абур виликамаз лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, тӀалабда гъавурда акьун, ина ремонтный кӀвалахар ийизва, турбаяр дегишарзава, рехъ агалз жезва, рехъ авач, гила знакар абур эцигна, шукур Аллагьдиз. Ятар жезвач, ЖКХ-дин работник, я тахьайтӀа руководитель, куь специалист, рахана кӀанда, и кӀвалахризни фикир це. Эгер ахьтин месэлаяр аваз хьайитӀа, аварийный кӀвалахар арадал атайтӀа районда, абур гьамиша квек вердиш хьухь, ЖКХ-дин контрольдик кваз, виликамаз раиждайвал, малумардайвал. Вири и месэлаяр, куьне лагьай меслятарни, чна инал нетижаяр кьурбур вири пландик кутун хъувуна, Марьям Алханович. Гежел вегьин тавуна зал план агакьар. Амма меслят хъия чи службайрихъ галаз. Вири службайри чпин планарни хьуй гьа идал бинелу яз. Абуруз къимет гудайвал. 20 лагьай, гьа ихьтин са 10 йикъалай, са гьафтедилай чун кӀватӀ хъжеда, чна вуч кӀвалахар ийизва, вуч четинвилер ава ахтармишун патал. Пулдин такьатар герек яз хьайитӀа, эгер резервный фондуна аваз хьайитӀа, Саид Мусинович, куьмек це чи службайриз. Захъ мад авач, эгер аваз хьайитӀа.